Kuri uyu munsi rero, bene data mwese muri hano, turamutse duhimbaza canke twugurura ikiringo cyahariwe guhimbaza imyaka 25 umuryango w'abimbuzi ba Kristo umaze. Rero hano turi kumwe n'abantu batari bake, ndaza gusaba imbabazi kuko sinoshobora kubadondagura mwese, ariko ngomba kubaha ikaze muri rusange. Yesu ashimwe. Kaze, kaze, kaze. Nitwa Barantota Victor, ndi umwigisha, ariko kandi muri kino gihe nserukira umuryango w'abimbuzi ba Kristo imbere y'amategeko, kongera nkaba ndongoye inama nshingwabikorwa canke ico bita mu gifaransa comité exécutif. Haraheze imyaka 25 Imana yahaye umutwaro abahungu batanu n'abakobwa babiri, umutwaro wo gutanguza igikorwa c'umuryango w'abimbuzi ba Kristo. Abo bantu ko mwumvise ari indwi ni Onesphore Manirakiza, ni jewe nyene, ni Jean Paul Bitanga Umutwenzi, ni Cyril Nitunga, ni Janine Ntirushubwenge, ni Leonidas Nimpa na Dona Fabiola Munganyinka. Kuva dutanguye igikorwa, Ministère de la Moisson pour Christ yaterereye ibitari bike mu gikorwa c'Imana mu bijanye no gukwiza inkuru nziza ya Yesu Kristo no gukomeza uburongozi mu mashengero, mu bijanye no guhindura abantu abigishwa ba Yesu, mu bijanye n'amagara y'abantu, mu bijanye n'indero, mu bijanye n'imibereho myiza n'iterambere n'ibindi n'ibindi. Muri ivyo byose twakoranye n'inzego z'igihugu zitandukanye n'abantu batandukanye. Imana yabanye natwe, yatubereye umwizigirwa, none tugomba kuyishimira. Bibakundiye mwomfasha tukayikomera amashi. Ibi birori dutanguje uyu munsi ni intango y'umwaka wa yubile y'imyaka 50 Harvest Initiatives imaze ivutse. Mu mezi ari imbere hari ibindi bikorwa bitegekanijwe tukazobisozera mu kwezi kw'icumi. Bashitsi batumire bahire ko twabatumiye namwe mukatwitaba, nagomba kubakengurukira. Bitwereka yuko tudatamba twirorera. Mbifurize rero kugira ibihe vyiza mwanya wose muza kuba muri kumwe natwe. Ibyo dufise, ibyo twateguye byose turabisangira. Icifuzo canje kikaba ari uko byobagwa neza. Ni kuri aya majambo ndangirije ko nugurura icese umwaka wa yubile y'imyaka 25 Harvest Initiatives imaze ishinzwe, ikora yagura ubwami bw'Imana, ihezagira aba n'abariya. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire HI. Joyeux anniversaire, sabukuru nziza, sabukuru nziza, sabukuru nziza. à moi. Moisson.